Tua hi rally ahung kipan doh tauvin ahi. KPI mipite ho. Tua hi hung kipan doh uvin, langa hi mi tampi amun ti jeh a. Langa hi mi tampi um ahi e. Police ho jong dimset uvin ahi, um ding um poi. Release Kuki-Zo! Implementation of! Immediate implementation of! Immediate implementation of! Kol ningli a um ka ngailut ka nam mite ho. The Kuki Media. Tuni May nisim 17, gamsung thusoh toh kisamkai a hung houlim kit na diu, ngai kit ding le ve kit dinga hung lut kit ho jouse nabonun ka ngailutna le ka lemna chibai kahin pe masa kit un ahi. Tuni hi Sunday, 17 May ahin, hijongle i gamsung u huinun dan agih jeh hin deium lou tahtah in, tuni Pathen i hou ji nau nikho, ahilouleh cholngah nia i man ji nau, choldo nikho a i man jiu Pathen nikho theng hijeng jongle i gamsung u boina hahsatna ei lhunkhum nau asan toh lhonin, Kanggui gamkai a nasatah in mipi in kijotna public rally anei in ahi. Chutengle anina hin, tuni hin Kuki Inpi Manipur Head Office Circuit House Tuibong Bijang muna nampi ponlap khaidohna le muntina CSO, KSO hin, KKL, lam chom chom KWHR kiloikhomna tamtah ho jousen jong office mai uva tahdoh dingin flag ho jong hopdohna ana nei in. Chutengle Taphou Kuki i khouva kona tahchapa mi 14 tuni chan geiya vailhung nailou ahi ti thu ho jong hi akijan alai in, hitoh lhon chun hiho toh kisamkai hin tuni hin gamsung thusoh houlimna i nei diu hinte. A point khatna hin, tukah lai boina u, Kotlen le Kotjim kikah ambush melse tah i to uva, Pastor i hou lamkai ho mi thum in ei dalhah nau toh kisamkai in, i boinau tension hi asan val tah jeh hin, India gamsung pumpi a dinga newspaper kisei minthang pen The Hindu Times te in jong tu jingkah chun front page a hin nasatah in Manipur a Kukite boina thu ho jong update ahin bol in, hitoh kilhon chun agangthei lama hi Manipur state sunga hi President rule athah um kit angai tai tin jong thuphon ahin bol in ahi. Hitoh kilhon chun i dinmun u, i thilto ho hi eiho keu ahipon, ei pohnat ho vannoi a mi atamjo ahin, Pastor kithat kiti ho, ambush kibol kiti ho hi leiset chunga dinga thusoh gimnei loi ahi jeh hin muntina Kol ningli sunga Pathen in mihemte hin mangcha in i nam thu ho hi muntina put up ei bolpeh diu mi ahin sempeh jing uvin, hitoh lhon chun hiti hin tunin jong The Hindu Times te a konin jong hitobang hin i Kukite i dinmun u tamtah ho tahdohna anei uve ti jong chu tuni hin gamsung thusoh a kona in jaosah u hintin, hitoh kilhon chun mo lungneo pou tin, i thip i mo Pathen in i jakai hesoh kei in, hitoh lhon chun Pathen in jong vai hin hom pen tin, ei ngailu diu, ei sasah diu, ei boipi diu jong mi aban ban a hung pen be ding jong hi kinem lel pou tin, lunglen tah in i chung uva thilsoh pa hi ipi ti kimaitopi ding ham ti joh hi malam no dingin nam mite ho jouse jong deisahna thu kahin phong masa in ahi. Chule anina in, Kuki Inpi Manipur Office, Tuibong Bijang Circuit House muna konin tuni nikho hin nampi ponlap khaidohna le i sei bangin nidang phat dang lai a chu flag chom chom, KKL in jong flag anei in, Kuki Inpi in jong flag anei in, KSO in jong, ahilouleh Nam Sepai Thingnoi organization kiloikhomna hon jong hitin flag chom cheh, eima hitheina cheh hin flag hi ina nei uvin. Ahinla achesa tu naicha chun inam lamkai ho hung tou khom khom, hung kihoulim khom khom u toh lhon ahin, inam pumpi uva ijah thei diu nampi ponlap tin khat ahin semdoh uvin, hiche chu tumasangin jong Kangpokpi District CoTU office muna jong nampi ponlap khaisangna kin gon thupi tah in ana chelha in, hiche ban jom chun tuni nikho 17 May Sunday nikho in jong Kuki Inpi office muna jong hiche ponlap chu khaidohna le mi jouse kiloikhomna CSO jousen jong aman ding ahitah toh lhon ahin hopdohna jong ana nei in ahi. Athumna ding ahin, Sunday ahi jeng vangin igamsung dinmun u hi ahithei tapon, janhi nikho chun Lamka langa Kuki chate nasatah in kiphinna public rally ana chelha in, Pastor thum ho ki ambush kithana chunga hin justice thudih thutah a vaihomna um hen, chule tuni chan geiya NSCN-IM ho khut a hentanga um hostage ho mi 14 ho hi agangthei lamin release hihen ti chun mipi nasatah in Lamka langa hin asang aja asimin, Koite playground a konin Wall of Remembrance Tuibong Peace Ground chan kijotna thupi tah le gimnei tah ana umin, mipi kimoh jot keu hitalouvin, janhi nikho dih dih chu agimnei dehset chu pastor ho, evangelist ho hin banner akhai a, amaho lamkaina noiya hi, amaho nunga hi mipi kijui ahin. Kuki history khang thusim a dinga houlhacha hon gown a puma hitia rally a pan ala a, hitia ikiphinna u hi akhatveina jong ahin ahi. Hitoh kilhon chun janhi nikho chun ground report vang kahin pe man tapon, kavaigei jin. Ahinla video chu coverage bol thei chan kahin bol in, hiche chu update thei chan chu janhi chun kahin update in, hijongle tuni nikho hin janhi thilsoh pa chu neocha in le lou hin tin, hiche toh kilhon chun Lamka keu hitalouvin, tu janhi chun Motbung a jong kiphinna nasatah ana chelha in, hiche ban jom chun tuni Sunday nikho hin Kangpokpi a nasatah in public mipi kiphinna rally ana chelha kit in ahi. Hiche ni tupi pen hi chu ipi ham tile, tulai iboina u hi point khat seh seh, corner khat seh seh tapon, gamtin hi akah khah jeng hi phat hin iboina u asang mama jengin, pastor ho ambush kibol ho chunga justice a vaihopna um theina dinga jong hi ngehna khatna hi jengin. Anina hin, tuni chan geiya akiman ho, mi 14 hentanga um nalai ho melmu a um nailou pa hi, nam pumpi hi, Kuki nampi hi, mi jouse lungsung asuhkhah toh lhon ahin, tuni rally jong chun nasatah in Kangpokpi langa kijotna lunglhailou vetsahna le inam mite ho dam le bitna hung kiledoh theina ding, lhadoh hina dingin jong kijotna ana um e ti jong chu iga sei theiu hintin. Hitoh lhon chun nampi dinmun hahsatah a idin lai uva, kilungkhat tah a hitia pan ilah uva, lamkai in hiti taute, khati taute ti dungjuiya mipi lamkai ho thua inuna ikilungkhat nau ipohdoh pau hi, nam mite ho jouse chunga jong hin kakithang-atna thu le kipa thu kahin phongin, chule lamkai tamtah ho jong hi lhohsa jeng, an ne manlou, tui don manlou, imu manlou khama hitia hi phat le ni aman jing vangun, inampi uvin deisah chom in government service bol ho khu government in atoh toh in atoh dungjuiyin lopen, inam lamkai hitia lhai le ho hi nampi in jong amaho lo ding jong imacha jong akisempeh ngaipon, hijongle amaho hin ngailut jal in tuni chan gei hin tompam tah in iboina ihahsatna jouseu hiche vang hi kangapcha poi ti umlouvin, sun khang jan khang thum louva tuni chan gei hin lhaipiu nam lamkai ho jouse jong hi pachatna sangtah kapen ahi. Hitoh lhon chun mabana jong hin itobang bang phat le ni nahin lhun u seithei hipon, imakho uva hi Pathen in eipui dan dungjuiuva, nopna hihen lang, dana hihen lang, ahahsa hihen lang ipi hijongle, kimaitopi jou jing thei dingin lamkai hon jong pan ilah jing uva, mipi hon jong pan ilah jing uva, kimaitopi jou jing thei dingin jong Pathen in inampiu hi eiumpi jing u hen ti jong chu iga seidoh nom u ahi. Chule achaina dinga hin, akhoh mong mong khat chu Taphou a kona kimandoh ho ahi, mi 14 tuchana melmu louva um ho hi. Hiche ho hi nasatah in adeh in Taphou khomite deh deh hi ihoupi jongle jan jongle hin khovah kal anga le, kho hung vah le kinepna anei u, kinepna, nisa hung lhum chana jong kinepna ima um kit ji lou. Hitia hi sun kho asot, jan kho asot kiti te hi tuhin Taphou khomite hin adeh in athoh in, akipohnat ho lheh jeng in ahi. Ahin chua kaseidoh nom chu Taphou te seh seh in athoh ahipon, nam pumpin tuni geiya hi an ngol taona a panla loi, insung maicham a taona a panla loi, houin a taona a panla loi, houbung min hitia hi muntina hi inam pumpi u hi Pathen angsung alhun teitei dingin taona le kana ogin hi akithong jingin, hitichun ikipohnat uve ti hi adeh in Taphou vangkho mite dinga jong kaga seidoh nom hintin, hijeh chun lungneonan neipoh utin. Thilsoh jouse hi Pathen in apha dinga asosah ahi jingin, hitoh lhon chun tua mattanga um ho jong hi dam le bitna ihin mu tei diu jong chu kinepna lhasoh pou te ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Chule jan hi langa release hung kibol a chun status mi tamtah ho hung viral ho chu vena le hin voujang natna aumin, anu acha, anu hin lhadoh uva acha kihen den nalai ti ho jong chu pasal pipi gollhang ahitah vanga anu chu naocha kah hin kah jeng jong hi aume ti thu ho jong hi kija in lungsung asukha lheh jengin, hiche ho jeh in jong hin nampi hi tuni chan geiya hi imu theilouva hi ium uva, jan seh le hin tukal a hi inampi u hi koimacha lungthim hi kichol lou ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun idinmun pau hi tuni hin igamsung ikhosung uva um ho hi lungleng vai lungling lau tah a kicha tah dipcha tah i um u hi imacha ahi naipon, amuna thohgim genthei thoh ho dinga hi ichan gei genthei bol genthei na toh uvin, ichan gei dinmun ahi ta diuvem ti hi mu pha ahilou jeh hin lunggel ahahsa dehset in ahi. Hijeh chun amaho khun kanam miten itile ihung panpi diuvem, Central Force hon itile ihung lhatdoh diuvem tia hi dangchah kiuva hi anga diu ahin. Tuni chan geiya ilhatdoh theilou lai pau hi nasatah a mitin lungsung asukha ahi toh lhon ahin. Hiche hi ilolhin theina diuvin tule maban a jong taona a pan nasatah a ilah jom jing diu jong hi kadeisahna thu kahin phongin, chule adeh in nam lamkai hon tu chunga mi 28 amat lah uva, jingkah nidan 5 masanga kami kasa ho nahin lhadoh lou uva le tia ultimatum phatbi ahin tipi uva, khauhtah a press release ahin lha jou uva chun nasatah in action ahung umin, ajing jingkah in akitipi ma bang mi 14 chu ahin lhadoh peh u ahin. Tunin jong maban a hin khauhtah le changmel a hi nungchon louhel a, lungset ina neilouhel a hi hangsan tah a nam lamkai hon pan ilah diu hi tunin jong katilkhouna nom ahin. Mipi ho hi nanung uva naho thup dinga hi gotsa na um jingin, chule naho thi lhenga thi ding mipi jong hi nanam mite u hi ading jing e ti jong hi nam lamkai ho henga hin tuni hin kaga tilkhouna nom hintin, hitoh lhon chun maban a hin akilhadoh lou lai ho se jong hung kilhadoh vah theina dinga hin ipi ti panlah leu hen, ipi ti thu sei leu hen pha ding ham ti pa jong hi lungkil tah a igel uva, agangthei lama hi thilse na lhun khum masanga hi dama ilahdoh theina diu hin hatah in kipei ute ti jong chu deisahna thu kahin phong kit in ahi. Ivaigei sonson uva le hin ipi ham ahilou lou ding thil dong ana sukha thei ahin, hijeh chun kino utin, pan halan laute ti chu tuni hin gamsung thusoh a kona hi lunggel neokhat kahin sei hintin. Chuteng le na Milong hon jong ultimatum avel vel in eipeuvin, jan hi masa chun Manipur Home Minister henga jong amaho hi mi gup kiholmo nalai ahin. Eiho tahsan umtah thulhut kimu dungjuiyin ilamkai hova kon chun eihon akiman sese kilhadoh in, amahon eiho amat sese u mi 14 eihin tangpi den u ahi, ti hi ahin. Ahinla eihon akiman sese akilhadoh tai akiti vangin, police investigate bol dungjui chun mi gup hi mat tanga, mi gup hi ahol, akiholmo nalai e tia hi asei u ahin. Hijeh chun hoilang gei ham ipi ti ham ti vang chu tuchan gei hin thuchen hetchen ahipon. Amavang chu police report dungjuia chu mi gup hi kiholmo nalai ahi atiuvin ahi. Ahinla eiho lamkai hoa kona tahsan umtah thu kimu dungjui chun mi akiman sese chu kilhadoh ahitai ti ahin. Amahon jong mi aholmo ho jeh khun nasatah in kiphinna anei jing uvin, Kukite eingoh jing uvin. Hijeh chun jan hi nilhah pung 6 chan chu Manipur Home Minister toh hin kitep u ahin. Jan lhah kon chun extend ahin bol be kit uvin, tuni 17 May nilhah pung 6 tokah hi kami kasa ho hi nin ladoh piuvin, nin holdoh piuvin tia hi government toh jong hin kihouna anei a, hitia hi pan alah jing u ahi. Eiho hi Manipur State Government in gal a eina bolkhum uva, ikah lah uva buffer zone um ahitah jeh chun igenthei hahsatna ho jong Manipur State henga jong, government henga jong imacha hi claim theina behseh jong hi thil ahahsa tan. Hijeh chun eiho dinmun hi ahahsa ahi. Hijeng jongle ilang uva pang Pathen aum jeh hin tuni chan gei hin melmate a konin eijumso sam pouvin, hiti hin ipang jou jing uvin ahile hin, eipuipau Pathen jong thangvah lou thei ahipon. Chule hiche tobang Pathen inei khah uva, hiche Pathen chun eipui u ahi jeh chun mipi le lamkai ho kichatna le nervousna neilou hela malam ino jing diu pa hi tuni jong katilkhou nom in ahi. Hitoh kilhon chun alang alanga tulai press release hung soh ho jong hi vetna le hin atam mama jing tan, abonchakei a hi simsen jong ahitapon. Ahinlah ipi chu hitale press release ho hi ivetna le hin thu le la hi phat langa hin mano ding vang hi tahsanna alhasam lheh jing tan, hijeh chun CoTU langa kon ahin, ahiloule mun chom chom a kiloikhomna inam sung uva hoa konin jong thupeh ahung umin, idinmun u ahoi tapon, ijemtia min ikhosung u, iveng sung u bulu dinga hung kon khah tale kimaitopi jou thei dingin mun jousea gotsan um taute ti chu jan hi langa pat a hi thusoh hung kibol ahitan ahi. Hijeh chun adeh in milong ho, ukeng ne ho toh kinaiya cheng ho hi nasatah a ikiventup diu hi apoimo in, chuteng le hoilang mun boi jongle sopi u le nao khat le khat kipanpi thei dinga hi ium sohkei diu jong hi apoimo mama tan ahi. Chule adeh in kahoulim tuni achaina kaga seidoh nom chu, ichennau sunga dinga hi itamna pipen u, i center u hi Churachandpur Songpi Lamka kiti hi ahin. Hiche langa hin Kuki chate hi population alakh alakh nga sima kicheng ahin. Hitoh ahivang hin hilang kai hin hitia Meitei jong umlou, milong ho, ukeng ne ho jong umlou hijeh hin eiho lah hiche lang kai hi imacha khutin thu le la aboi behseh pon. Hijeng jongle mun dang danga um Meitei toh kinaiya cheng, ahiloule milong toh kinaiya cheng isopi ho panpi thei dinga hi adeh in Songpi Lamka lang gamkaiya nam mi Kuki chate hi gotsa ium jing diu pa jong hi kadeisahna thu kaga phongin, Meitei gal kipat til a kon chun muntina hin ukeng ne ho hin training abol abol jing uvin, kasei jingin, koi toh kidou jong hilou, koi thamna dinga training ahi ti bol u ham ti pa chu thudoh ana hi jingin. Phat le ni hung che chen tulang hin in tham cheh, in tham cheh uvin, hibang si suh tauvin. Tunia hi a training bol ho hi eiho chunga hi perform bolna dinga ana bol u dan ahi ti pa hi ahung kicheh cheh cheh jingin. Hijeh chun eihon jong tua hi nasatah a hi voluntary hen lang ipi jongle phatah a hi agamkaiya adeh in Churachandpur langa hi nam mite atamjo cheng hijeh u chun chulanga hi kigotna nasatah inei uva. Hoilang hoilang hijongle aboina mun lai jouse inam mite ho panhu thei ding, sum le pai hen lang, neh le chah hen lang, tha le jung hijongle panhu thei ding ahin, Songpi Lamka langa um nam mi Kukite ho jouse jong hi lamkai hon gel u hitin, kigotna phatea inei uva, phatea isopi ho lungmonna thei a ium diu pa hi deisah jin tunin jong houlimna chomcha kaga neina kajaosah tha hintin. Kasei bangin imaban u hi tu dinmun a jong tuni jong Sunday hi vangin lungmonga houin jon theilou u le nao mi tamtah akium tan, insunga athi jong hilou, galmi khut a hen tanga um, thia alungdamsa kimu ding ham, ahiloule dama hung kile ding hinam tia hi an neh ji tui don ji hilouva hinkho mang sopi u le nao tamtah um. Hiche phat khat chu ahitah jeh in Sunday cholngah ni iman ni ho jong hi hahsa cheh, hahsa cheh jingin, hiche igam leiset sung uva hi lungmong lhamonga Pathen ikihou theina diuva hi nasatah a ikitilkhou uva, pan ilah uva, thilhung lhung ho hi kimaitopi thei ding hi kigotna hoitah neibe cheh cheh ute ti pa hi deisah jin tilkhouna chomcha tuni hin iga seidoh nom hintin. Gamsung thusoh toh kisamkai tuni hin houlimnau hichan hitan tin, ahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tahsa damsel chan video thah kipa thanom tah in kilamto kit taute. Kakipah e.